كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 21-нчи август айда сыйлы болгъан бийлерибиз, асгьабаланы хабарларындан гелдик. 107-нчи асгьаба Ал-Микъдад бин Амр, Амруну уланы Микъдад. Ибрагьим агъай айтгъанлай, оьлме сюемен, оьлме сюемен деп айта дагъы. Неге? Ахыратны сайлайгъан саялы, ахыратдагъы яшавну сюеген саялы. Барыбыз да оьлмеге сюйме де ярай эди барыбызгъа да. Бир затдан къоркъмай бусакъ. Нечик болар экен онда баргъанда кююбюз деп, гьазирлик ёкъ. Шу Микъдад бин Амру асгьабагъа йимик шулай бизге хабар гелген болгъан буса, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадисинде, Аллагьу Таала азза ва жалла, дей, амарани, магъа буюрду деген, бихӀубби арбаатин, дёрт адамны сюймеге деген. Аллагьу Таала буюра Пайхаммаргъа, сен дёрт адамны сюй деп айрыча буюргъан. Ва ахбарани, магъа хабар да берди, дей, Аллагьу Таала. Аннагьу юхӀиббугьум, оьзю де Аллагьу Таала оланы сюемен деп айтып, дей. Субгьаналлагь. Уллу ниъмат тюгюлмю, уллу сююнч хабар, дагъы, дагъы артыкъ бусурман адамгъа сююнме зат боламы? Аллагьу Таала, мен де сюемен, сен де сюй деген. Оланы атларын да айтып берди деген. Алийюн деген, Али асгьабаны деген. Вал Микъдад, бугюн охуйгъан асгьаба, Микъдад асгьабаны да. Ва Абу Зар, Абу Зар асгьабаны алда охудукъ. Ва Салман, Салман асгьабаны да сюй деп айтды дей. Мен де шоланы сюемен деп айтды. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Оьзюню рагьмусу булан бизин булай хабар гелмесе де, шу сюегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге. Амин. Буланы айрыча сюй деп айтмакъ учун, буланы хабарларына бизге кёп тергев алма затлар болма герек. Биз агьамият да берме герекбиз. Не саялы сюйген экен дагъы Аллагьу Таала буланы? Не саялы буюргъан экен? Ону бир ажайып ишлери де болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлу байтларында уьч эчкиси болгъан дей. Савулагъан. Баягъы бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда 10 адам, 10 адам болуп, гьар ожакъгъа, Мадинадагъы бусурманлагъа къонакъ болуп, шонда тургъан. Дагъы барма ери ёкъ чу. Шу 10 адамны ичинде Микъдад асгьаба да болгъан. Пайхаммар да, Пайхаммарны агьлу байтлары да, дагъы да асгьабалардан общий 10 адам шолар да болгъан. Булагъа баягъы уьч эчки болгъан, савулагъан. Дагъы о эчкини савулагъан сютю бир гюн битип къалгъан, аз болуп къалгъан. Пайхаммаргъа айрыча сютню сакълай болгъан. Пайхаммарны пайы бу. Пайхаммарны агьлуларыны пайы бу деп. Микъдад асгьаба бек ач болгъан вакътиси болгъан. Бек сувсап, шо Пайхаммарны пайын да алып ичип къойгъан болгъан. Къара, шунча Пайхаммарны сюе буса да. Билесен, бир инсан, нафс деген зат яман зат дагъы. Чыдамай, чыдап болмай, Пайхаммаргъа амал болур. Пайхаммаргъа кёп савгъатлар да гелер. Пайхаммар бошуна къалмас, Пайхаммар. Огъар тюшер, магъа ким къарасын, магъа тюшмес деп, Пайхаммарны пайын ичип къойгъан болгъан сонг. Арты не болгъан, иншааллагь, хабарда охурбуз, Аллагь буюрса. Шолай ажайып ишлер де бола болгъан. Гьасили, гелейик хабаргъа. Муну атасы Амру болгъан деп эшитдик. Саълабатны уланы. Оьзю яшайгъан ерде, Маккада, Мадинада, онда яшамай болгъан. Бир башгъа, Бугьра деген ерде яшай болгъан. Шонда атасы биревлер булан къалмагъар болуп, къан тёкген, оьлтюрген биревню. О саялы бу о ерде къалгъан буса, муну атасын оьлтюре болгъан. Яда буса бугъар къачма герек. Бу атасы оьз-оьзюн берип этейим оьлтюрмеге деп къачгъан, гетген шондан. Хадрамавт деген ерге, бу арапланы, шу да бир арапланы ери. Шонда барып Хадрамавт деген ерде яшагъан. Асили бу муну Микъдадны хабарына гелмеген биз гьали де, атасын хабарлайбыз. Баягъы атасы шо Хадрамавт деген ерден, оьзю къачгъан ерде, гёчген ерде къатынны ала. Шонда тува улан Хадрамавт деген ерде биз айтагъан Микъдад асгьаба. Дагъы бу Микъдадны атасындан алгъан хасиятлары болгъан, арив къылыкълары. Атасы бир яхшы адам болгъан, асил хасиятлы. فكان طويلا بين الطول. Дагъы оьзю Микъдадны айта, узун, баян кюйде, бийик гиши деп айтылагъан кюйде, бийик гиши эди дей. Дагъы أسمر شديد السمرة. Нечик айта? Смуглый дегенде къарагъа ювукъ кюйде. Гьа, шу почти къара деп, лап къара да тюгюл, но къарагъа ювукъ кюйде, почти къара деген кюйде смуглый. Шолай адам болгъан гёрюнюшю. Дагъы къарагъан адамгъа дей, бийикден къайры, назик болмагъан, къарагъан адамгъа дей, бир гёзюне адам абур этеген кюйде, адам юрегине къоркъув гелеген кюйде мазаллылыгъы да болгъан Микъдадны, гёресиз. وكان إلى ذلك شديد الشكيمة. Къаркъарасына гёре гючю де болгъан. Бола чы бир адам бар, къаркъара бар, гьеч гьюнер ёкъ, дух ёкъ деп бола. Гючю де болгъан. قوي العزيمة, бир затны этме сюйсе, шу этип башына да чыгъагъан адам болгъан. ممتلئا حمية ومروءة وحدة дей. Гьасили бу адам оьзю бир этме сюйсе бир затны, къаны къайнайгъан адам бар чы, бош адам болмагъан. Дагъы иттилиги бар, къылыгъы да яхшы болгъан. Гьалак болув бар чы, гьали шу айтгъан затлардан эсинге бир гьалак нервный болмагъан. Оьз-оьзюн сакълайгъан, но къаттылыгъы, къоччакълыгъы болгъан адам. Гьасили, къара, бир гюн шу атасы этген зат бугъар да бола. Атасы шу биревню къан тёгюп гёчген эди Хадрамавт деген ерге. Гьали бу оьзю Микъдад, гьали бираз жагьил болгъан вакътиси, оьзю гючлю болгъан вакътиси, эрише шу Хадрамавт дегенни бир башчысы бар, бир главасы бар. Абу Шамр деген гиши булан эрише. Баягъы бу Хадрами деген о уллу гиши бугъар яман намусуна тиеген сёзню айта. Къатты сёз. Дагъы абуруна тиеген сёзню. О заман Микъдад баягъы къаркъарада да бар, гючю де бар, къоямы дагъы, чыгъарып къылычын аягъына уруп, аягъын гесип тайып тюшюп къоя шо багъанчыгъындан. Гьасили, فبتر ساقه. Аягъын шо багъанчыкъдан гесип тайдырып къоя. Бирев бар бола чы, къулагъын гесип къоялар, о багъанчыгъын гесген, аягъын. Оьмюрюнде сакъат этген шолай юрюген эди. عند ذلك, о заман Микъдад, гьали атасы гетген йимик, олар, мен де гетмесем болмай гьали шунда. Баягъы, о да къояжакъмы? Къалмагъар болажакъ. Жагъы боламса аягъын да гесип гетген Маккагъа багъып. Маккагъа багъып гетген. Шонда Маккагъа баргъанда, гьасили, ону хабары битди. Этеген де этди, артындан о адамны гелген деп хабары ёкъ. Маккагъа ерлешген ёкъ. Маккада бу англагъан, Маккадагъы Къурайышны халкъы да, билесиз, даим къазават булан турагъан, бирев-биревню защищать этип, тухум-тайпасы бар адам парахат, тухум-тайпасы болмагъан адам раб бар, яда мисал, бола чы бир зулму этиле шоланы, шоланы къоллай. Бир тухум-тайпа булан, бир къоччакъ тайпа булан къурдаш болмасам, мунда гьали мени жагъы оьзю гючю бар буса да, янгыз адамдан, нечик айта, бир терекден бав болмай дей. Один в поле не воин дей, нечик айта. Болса да бу излей о ерде оьзюне бир къошулмагъа тайпа. Мени йимик ят адам бар, мунда эки выбор бар деп ойлашдым дей оьзюне. Шулай биревлер булан бир къыйышып турмакъ, шоланы защитасында. Яда буса шонда бир эсгик адам болуп, не айтса да гётерип, шоланы тюбюнде турмакъ. Шонда шо башчылардан бириси булан арив лакъыр этип, къурдаш болуп, союзничество этген. Давай, сеники болайым, сен меники бол. Асвад бин Абд Ягъуса деген гишини, Асвад деген гиши булан, абурлу гиши булан иш тутгъан. Гьасили, муну ондагъылар айтма башлагъан Микъдад Асвадны уланы деп. Оьзюню атасы ёкъ чу дагъы мунда. Бары да халкъ шону шолай таный болгъан. Асвадны уланы Микъдад. Даже бусурман дин гелген заманда да, гьали биревню уланы бирев деп айтма ярамай буса, герти атасы тюгюл буса. Шо адамланы тилине уьйренген саялы, как кличка йимик Асвадны уланы деп айтылып тургъан всё равно. А на самом деле атасы муну Амру эди. Гьасили, шонда Асвад муну булан таныш болгъан заманда, муну бир къоччакълыгъын да гёрюп, муну иттилигин де гёрюп, асил хасиятларын да гёрюп, юреги сююв гирген бугъар. Не только союзничество этмеге, даже муну оьзюне улан этип тутгъан. Улан этип тутгъан. Къолундан тутуп муну Къурайш, Маккада Каабаны къырыйына барып айтгъан: «Гьей, халкъ, жамаат, муна гьана шу Микъдад бугюнден сонг мени уланым», — деген. «Оьзю оьлсе, мен варислик этемен, мен оьлсем, магъа варислик де этежек», — деген. Шунчагъа да ювукъ тутгъан. Варислик, билесиз, наследство алажакъ деген. «Сиз барыгъыз да шагьат болугъуз», — деген. Шо гюнден берли бары да халкъ бугъар Микъдад Асвадны уланы, Микъдад Асвадны уланы деп юрюген. Микъдад Амруну уланы деп сёйленежек, гьар заман муна сёйленеген. Оьзюне нечакъы шонда арив болса да, защита болса да Микъдад, шо ерде юреги рагьатланмай эди деп айта. Шолар нечик адамланы къанын тёге, ислам дин гелгинчеге дайым чапгъын этип, малын ала, зулму этип, къарамай, яшлары бармы, атасы бармы, къатыны, эри бармы деп бир затгъа къарамай. Ёкъ, гьюрмат деген зат ёкъ. Лишь бы шо хищник бола чы, къыржанлар йимик, оьзлер ашамакъ, оьзлер яшамакъ. Шо зат. Дагъы онда только сокъур кюйде, слепо, гьар ким оьзюне ян тарта. Тюзмю о, тюгюлмю, ябушдуму, эришдими, тюз тюгюл буса да, шо меники, шо тюз, шо деп, шо затланы Микъдад оьзюню бир таза, айтды чы, атасындан берли бир таза хасиятлары бар эди, сюймей эди эрши затны. Бир де ислам дин гелгинче де оьзю шолай таза хасиятлы адам болгъан. Нечакъы къурайшлардан уллуларындан бириси «мени уланым» деп ат къойса да деп айта бу. Шонда оьзюню бир ят адам йимик чувствовать эте эди, шолай таймады шо гьал шондан. Неге? Не, бары да халкъ биле чы, на самом деле, герти алгъан заманда ону уланы тюгюл, ят адам, гелген адам. Нечик айта? Ят итни къуйругъу бут арасында бола дей. Ят итни къуйругъу бут арасында. Жагъа гелебиз де, шолай. Оьзюню шолай ят ердемен деп чувствовать эте болгъан. Неге тюгюл эсе, онда бирев бола, гияв болма сюйсе, къызын алма сюйсе, бермей, биле бары да. Нече ону уланы болгъан буса, прямой берир эди. Къырдан гелген адам белгисиз бермей къызын. Неге тюгюл эсе, олар неге бермей? Нечакъы асил улан буса да, тухум-тайпасы бек къарала болгъан. Тайпасы бизге уровень тюгюл деп. Гьали гелейик бу Пайхаммарны заманына, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар гелмеген гьали заманда. Микъдад, дей, эшитеди, кешишлер, поплар, жугьутланы учёныйлары, алимлери айтагъан затланы. Ахыр пайхаммар гелмеге ювукъ болгъан деп хабарны эшитеди. Ер юзюн, топуракъны адилликден, яхшылыкъдан толтуражакъ. Дагъы оьзю де баягъы Маккада туважакъ деп хабарланы эшитген. Оьзю оьзюне айта эди: «Нечакъы къыйын буса да магъа шунда, мен сабурлукъ этейим. Балки, шогъар мен къаршы боларман» деген зат бар эди. Аллагьу Таала бир юрекге бир будильник йимик салгъан. Шолай кёп заман гетмеди дей. Мен гьали оьзю хабарлай, Маккагъа барып шолай пайхаммар йиберилди дей. Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммар деп хабар чыкъды. Тюз ёл булан, герти ёл булан. Микъдад эшитгендокъ шону дей, алгъасап, барып пайхаммаргъа къолун къолуна салып: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду аннака абдугьу ва расулугьу». Сен Аллагьны элчисисен ва сен Аллагьны къулусан деп иман шагьадат гелтирди дей шо ерде. Гёресен, муну уьйретген адам ёкъ, муну дагъы чакъыргъан адам ёкъ, оьзю эшитгендокъ барды. Сонг да къара, муну Аллагьу Таала сюеген ишлеринден бириси. Бир затгъа да къарамады. Герти затны билген заманда, мен ят адамман. Мунда менден алдын кёп тийишлилер бар. Пайхаммарны ачыкъгъа чыгъарып, артына тюшюп, халкъгъа да айланмагъа ерли адамлар бар. Тухум-тайпасы да бар деп къарамады. Шагьадатны гелтирген сонг, Каабаны къырыйына барып, къурайшлар, лап халкъ жыйылгъан ерге, шонда: «Мен бусурманман. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп къычырды дей. «Факана сабиа сабъатин аълану исламагьум ала загьрил ард», — дей. Ер юзюнде еттинчи адам эди оьзюню бусурманлыгъын, «Мен бусурманман» деп айтгъан адам эди. Еттинчи адам эди. Лам якунил Микъдад бин Амр. Шо къурайшланы мажлисине барагъан заманда дей Микъдад, ачыкъдан чыгъармакъ учун дей. О бек арив биле эди дей. Огъар белгисиз тюгюл эди. О къурайш оьзюгер бек ачув тутагъан эди. Неге? Савлай халкъны динин сен терс санап, олагъа къаршы чыгъа турасан. Огъар яшыртгъын тюгюл эди оьзюню инжитежеги де. Неге, олар бир де бир зат этмеген адамны да инжитип тура эди. Къыйнап тура эди. Муну инжитмежекми? Оланы намусуна, оланы динин терс тутагъан адамны. Но о биле эди бир затны дей. Ислам дин йимик герти дин, шону гётермек учун, шону дин яймакъ учун оьзлерин къурбан этеген, Аллагь учун жанын къызгъанмайгъанлар болмаса ярамай. Мен шолардан болайым деп, 75 йыл болгъан заманда да къазаватгъа бараман деп тура болгъан. Къазаватгъа бир къаравуллап, базарда токътай болгъан. Къазаватгъа чакъырса, пайхаммардан сонг, Абубакар асгьабадан, Умар асгьаба заманларында да, пайхаммар дюньядан гетген сонг да къазаватгъа бараман деп шолай тура болгъан. Я, сен уллу болгъансан, сен къой деген заманда, неге къояман? Къуранда Аллагьу Таала къоюгъуз деп айтгъанмы къазаватны, бир ерде сама гёрсетигиз деп. Сонда Къурайш тайпа Микъдатгъа нечакъы боламыса, оьзлени азапларын, оьзлени къыйнамакълыгъын, тавланы чайкъаса, тавланы тербетеген кюйде деген кюйде, тавлагъа салса шо азапны, шо кюйде къыйнады деп айта Микъдатны. Боп-бошуна къалмады дей. Гьеч къоркъуп къачмады ва осал болмады дей. Нечакъы оьзюню бек къыйнагъан чакъы, «Агьадун агьад» деп, шо Билал асгьаба айтагъан кюйде, «Аллагь бир, Расулуллагь элчиси» деп, иманында оьзюню къаттылыгъын тюгюл эсе гёрсетмей эди. Гьасили, заман гете туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бусурманлагъа бек къыйын болгъанда, изну берди Маккадан Мадинагъа гёчмеге. Шо Маккадан Мадинагъа бусурманлар гёчеген заманда да Маккадагъы Къурайш агьлулар айтгъан Микъдатгъа: «Сен гёчмежексен», — деген. «Сен шунда турасан», — деген. Шону къыйнап, шо биринчи баягъы динни гётерме себеп болгъанлардан, биринчи къычыргъанлардан, шону къыйнап леззет ала болгъан. Гёчме къоймай бу, гетме къоймай бу. Къара, не гетме къоймай, не къалма къоймай. Парахат. Шо динге бек гирген чакъы оланы да къыйнамакълыгъы гючлю бола эди. О саялы Маккадан Мадинагъа гёчегенлерден почти лап ахырынчылардан болду деп айта. Лап артда гетгенлерден. Гьилла этип бир ёл табып, гьаран къачгъан. Шончакъы да къаравулда бир уллу туснакъда йимик тургъан. Гьасили, бу Нечик де бир гюн Пайхаммар да гетген сонг Мадинагъа гелген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Микъдад гелгенине сююнген Мадинагъа. Пайхаммар оьзю уже Мадинада. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь ону бек сюе эди. Гьуббан жамма дей. Бек сюе эди. Сюймей боламы? Аллагьу Тааладан буйрукъ гелген буса, сен шону сюй деп айтып. Ва айтма да айта эди: «Инналлагьа азза ва жалла», Аллагьу Таала оьр болгъан магъа буюрду дёрт адамны сюймеге. Ва магъа хабар берди, оьзю де оланы сюемен деп, Али вал Микъдад ва Абу Зар ва Салман деп айтды. Мадина агьлулар да бар ерде Пайхаммар эсгерди. Асгьабаланы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Маккадан Мадинагъа гёчген асгьабаланы онар-онар этип, гьар 10 адамны бир асгьабагъа, Мадинадагъы асгьабалагъа къонакъ этди. Муна сизде туражакъ шу 10 да асгьаба деп айтды. Шо Микъдад Пайхаммар булан бирче 10 адам, Абу Айюб ал-Ансари, барыгъыз да билесиз, Абу Айюб Ансарини уьюнде къонакъ болгъан. Ва шонда да Расулуллагь булан бирче турмакъ булан да кёп арив сыйлы Пайхаммарны хасиятлары булан пайдаланды деп айта. Пайхаммарны яхшылыгъындан, Пайхаммарны языкъсынмакълыгъын кёп затны Микъдад гёрдю дей. Гьали къарайыкъ, Пайхаммар булан бир уьйде къалгъан заманда болгъан хабарларына булан. Оьзю Микъдад айта: «Мен шу 10 адамны бириси эдим, Пайхаммар сайлагъанланы арасында». Гёремисиз, Пайхаммар: «Гьей Микъдад, гьей Ильяс, гьей Юсуф, сен, ай, мени янымда боласыз, бирче онубуз». Гёресен, Аллагьны сыйлы Пайхаммары буса да, шунча, гёресен, айрыча оьзю магъа скидка бар, мен онар болмасам не ярай, мен къатыным, яшларым булан болайым. Сиз онар болугъуз деп айтмагъан. Оьзю де 10 болгъан. Сиз де 10, мен де 10, барыбыз да бир тенгликни гёрсетген. Адиллик. Биле алгъан заманда, гьали ким этеген зат шону? Азына абурлу болгъан адам отдельно евро гостиница бола. Тюгюлмю? Евро къонакъ бола. Бу Расулуллагь муна шулай хасиятлары бар. Гьасили шонда деп айта, Пайхаммарны семьясына саласату аънузин, уьч эчки бар эди. Яхталибунагьа ва юваззиъуна лабанагьа байнана дей. Шо уьч де эчкини савуп, шо Пайхаммар булан бирче 10 адам бар чы, 10 адамгъа уьч эчки бар. Шо эчкини сютлерин пайлай эди. Шонда биз пайлайгъан заманда, гьа, бу Пайхаммарны пайы деп сютню айыра эдик дей. Бир гече дей, мен де ва мени эки де ёлдашым да дей, бек ач болгъан эдик дей. Бек ач болуп, къулакъларыбыз гьеч затны эшитмейген болуп, гёзлерибиз бир затны гёрмейген болуп, шо даражагъа тюшюп къалгъан эдик дей, ачлыкъдан. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Гёресен чи. Бизин къоймай, Аллагь рази болгъур, ач болма да, сувсап болма да. Аллагь рази болгъур, баракалла. Шо гьалгъа тюшдюк дей. Амма сагьибайя, бу мени эки де ёлдашым дей. Факъад шариба насибагьума ва нама дей. Оьзлени сютден болагъан пайын ичме де ичип, юхлады дей. Тоймаса юхлай, бары тоюп юхлагъан. Ва амма ана фалам якфини ма шарибтугьу. Баягъы къалгъан сютден мен ичген зат дей, магъа тойма болмады дей. Гьали гьеч тамакъдан тюшмеди деген кюй болады чы. Шолай аз болду дей. Ва бакъиту хавиял батни, къурсагъым бош къалды дей. Ла астатиъу навм, юхлап болмай эдим дей. Мин шиддатил жуъи, ачлыкъ ичимни ашай эди дей. Факъала ли шайтан. Шайтан айтды магъа дей. Гёресен, шайтан айтгъанны адам оьзю биле. Инсан яхшы зат булан, яман зат булан ким буюрагъанны биле. Мисал, шайтан айтды дей. Адресин тюз кюйде йибере. Маза алайка лав шарибта гьазигьил журъата аллати руфиат ли Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Любой яхшы зат этме сюеген, сразу шайтандан васвас геле. Тюгюлмю? Малайикден де геле, шайтандан да геле. Я сагъа не эте башгъа? Шу пайхаммаргъа салынгъан сютню пайы бар чы. Гьей, гьали ичип къой, не болар деп айтды. Шу нафсына гелген зат айтды. Фа иннан набийя, пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Мадина агьлулар гелтирип тура олар савгъатланы. Фа югьдуна лагьу амсалагьа олай дагъы да нече тарыкъ буса да, огъар савгъат этип бережек. إذا شاء, оьзю сюйсе, огъар бережек. وما زال بي يغريني بها حتى شربتها. Шолай къайры ойлар, ойлар геле-геле туруп, суткагъа да къарай туруп, ач къурсакъгъа да къарай туруп, ай, бисмилла деп, гьали ичип къойдум дей шо сувну дей. Пайхаммаргъа алгъан сувну. فلما شربتها, сувну да ичип тойгъан заманда дей, جاءني الشيطان, шайтан къайтып гелди магъа дей. يندمني, мени пашман эте туруп дей. Не этип къойдунг сен деп айтып дей. Гёрем, гюнагь этсенг, гьали башгъа, гьали къара, шайтан, не этип къойдунг сен? Уже муну оьз-оьзюнден унутдурма сюе. Гьали сен жагьаннам агьлю болуп къалажакъсан гьали. Битди деп, Аллагьу Таала ону да сюймей чи. Сен нече гюнагь этсенг де, шайтан сени шо гюнагь этген сонг, шайтан, сен гюнагь этдинг, сенден не бола? Сенден адам боламы дагъы? Битди сени ишинг деп, сени унутдурма сюе. Сенден Аллагь гечмежек деп. Гьар заман умут яхшы болма герек. О сени шайтан унутдурма сююп, Аллагьгъа тавба этсин учун тюгюл, Аллагьдан унутдурма сюе. Аллагьу Таала айта: «لا تقنطوا من رحمة الله». Нече уллу гюнагьлар этсегиз де, Аллагьны рагьмусундан унутдурмагъыз дей чи. Къара, бу ерде сагъа шайтан бир яхшы адам болуп, сагъа бир совет бере, совет бермей, унутдуруп, сени дагъы да уллу гюнагьгъа гийирме сюе. «ما صنعت بنفسك», сен оьз-оьзюнге не этип къойдунг? Шулай затлар айта дей магъа. «الآن يجيء محمد». Гьали Мугьаммад гелер. «فلا يجد شرابه», оьзюню сувун тапмагъан заманда, «فيدعو عليك», сагъа бир дуа этер, «فتهلك», гьалак болурсан сен деп айтды. Муну ичгенни къурсагъы тайсын, муну ичгенни башы къагъа болсун. Пайхаммарны хасияты болду чу олай. Шайтан, гёресиз, пайхаммарны гьакъындан яман ойлашдырма сюе. Пайхаммар шолай дуа этеген пайхаммармы дагъы? Оьзюне зулму этген адамгъа да тейин гьалда дуа этмеген. «وكانت الليلة باردة», шо гече бек сувукъ гече эди. «وكانت علي شملة إذا وضعتها على رأسي», мени бир юргъаным бар эди, одеяло. Ону башымны япсам дей, аякъларым ачыла эди. Аякъларымны япсам, башым ачыла эди. А гече Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам геле сутну алмагъа. Сут къайда? Бар чы, сутну алма геле. О пайхаммар бизин арабызгъа, къырыйыбызгъа гелсе, «يسلم تسليما يسمع اليقظان». Пайхаммарны саламы шулай бола эди. Юхламайгъан адамлар эшите, «Ассаламу алейкум» деп гире эди. «ولا يوقظ النائم، ولا يوقظ النائم», юхлайгъан адамны айыкъдырмай эди. Гече гирген, «Ассаламу алейкум», юхлайгъанланы тургъузуп баралар булар чы. Бет оьгюп, «Ассаламу алейкум» деп шулай астаракъ гире эди дей. «فما هو إلا قليل». Аз заман да гетмеди, «حتى جاء وسلم». Шулай пайхаммар гелип, аз замандан салам да берип, намаз къылды дей. Бир гесек намаз къылды, Аллагь сюйген чакъы. А мен юргъан тюбюнден къарап тураман дей, сут ёкъ чу. «ثم تفقد شرابه», пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню пайы салынагъан ери бар чы. Баягъы о ерге барып сутну излей. «لا حول ولا قوة إلا بالله». Ёкъ сут. «فرفع يديه», къолларын гётерди, къарап тураман дей. «فقلت», гьали айтдым дей оьз-оьзюме: «الآن يدعو علي». Баягъы шайтан салгъанлар бар чы. Гьали магъа пайхаммар дуа этежек, мени ишим битди, мен гьалак болдум деп ойлашдым дей. «لكنه», тек Расулуллагь айтды дей: «اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني». Аллагьым, ким мени ашатса, Аллагьым, шону сен де ашат деп айтды дей. Дуа этип. «واسق», ким мени ичирсе, сен де шону ичир, Аллагь, деп айтды дей. Гёресен, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ойлашып къарагъанда нечик яшавда яшагъан. Нечик тарчыкълыкъдыр бу. Барып сутгъа къарамакъ, бир затгъа. Мен булай ойлашгъанда, нечик яшав яшагъан Расулуллагь. Биз яшавубузгъа кант этип къоймагъа, гьалак болуп, асси болуп, сёйлеп къойгъан булан нечик адамсызлыгъыбыз бола бизин Аллагьгъа бакъгъан якъда. Шонча сыйлы пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип сутгъа къарай. 10 адамны бириси болуп, очередь булан гелип сутну алып геле. «فقلت في نفسي», дей, оьз нафсиме айтдым дей: «أنا أطعم رسول الله». Мен ашатаман Аллагьны элчисин. Нечик ашатсам да. «وأفوز بدعوته», шо этген дуасындан мен талайлы боламан. Аллагьым, ашат, мен ашатгъан адам деди чи. Вагь, Аллагьу Таала ашатаман деп Пайхаммар Аллагьгъа тиледи чи, Аллагьу Таала ашатмай къояжакъмы ону? Къурсагъы тоймагъан буса, дагъы да бек тояжакъ. Дагъы Пайхаммарны ашатмагъа да себеп болажакъ. Бир заты ёкъ буса, адам яхшылыкъ этме ниет этсе, Аллагьу Таала къурашдырагъанына къарагъыз бир затны. Бир затынг ёкъ буса. فتسللت من مكاني. Астаракъ оьзю еримден чыкъдым дей. وأخذت شفرتي. Алдым шо хынжалымны, соягъым. وقلت дей, ла гьавла, къарагъыз, бу дагъы да бек ажайып. وقلت أذبح له واحدة من الأعنز. Шу сют берип турагъан эчкилер бар чы. Общий зат чы о. Шолардан бирисин сояман деп ойлашдым дей. Сютюн алгъандан къайры, гьали эчкини де сойма бара. Ниети яхшы. وليكن بعد ذلك ما يكون. Шондан сонг не бола буса, алар бугъай ашатаман мен Пайхаммарны деп айтды. Шу ашатгъанлардан боламан. Ашатгъан болмаймы сен онда? ثم مضيت إلى الأعنز дей. Бардым шу эчкилени соймагъа дей. وأخذت أجزهن لأرى أيهن أسمن дей. Тийип-тийип къарайман эчкилеге, къайсы семиз экен, семизин сояман деп айтып дей. فإذا ضروعهن, тийип къарайман дей. Елинлери толгъан сютден дей. Эчки бар биле, бир-эки эртен, ахшам савула, ахшам савулду буса, гече бирдагъы савулмай чы. Ахшам савулгъан сют битген. Пайхаммар ёкъ, гелген жумасы да ёкъ. А бу барагъан заманда гетмей, толгъан сютден. Мунаны Аллагьдан гелген бу ерде, бу ерде бир баракат. Янгы савулуп тургъан эчкилер толгъан елинлери. فأخذت إناء, алып бир савумда савма башладым дей. حتى امتلأ, оьзюм алгъан савут азына сют жыйылмагъан, шо толду деп айта. Толуп, гёбюгю уьстюнден агъызагъан болду дей. ثم أتيت به, алып шонда Пайхаммаргъа гелдим дей, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. فشرب, Пайхаммар ичди дей. Сонг магъа, ма, ич сен деп берди дей, ичдим дей. Сонг магъа алып, ма, сен ич деп къайтарып оьзюне берип, оьзю ичди дей. Сонг ма деп къайтарып магъа берди дей, мен ичдим дей. لا حول ولا قوة إلا بالله. Артда чыдап болмай кюлеп къойдум дей мен оьзюм дей. Бу болгъан ажайып ишге деп кюлеп къойдум дей. فقال لي, о заман Пайхаммар айтды дей: إنها إحدى فعلاتك يا مقدام. Сени бир ишлерингден бир иш дагъы бу деп айтды дей. Баягъы ону алдында бола эдим сени, бир ризалары бир. Сени этеген ишлерден бир иш дагъы бу деп, о оьзюню бир билгенин билдирди. Биринчи иши сют ичгенсен, экинчиси бу. Сени ишлерингден бириси дагъы бу деп айтды дей. ما الذي يضحكك? Не зат сени кюлете, гьей Микъдад, деп айтды. О заман айтдым дей, болгъан затны болгъан кюйде, я Расулаллагь, шулай ач болгъан эдим, сагъа къалгъан сютню ичип къойгъан эдим, шулай сени эшикден заман астаракъ чыгъып, шулай эчкини сойма баргъан эдим. Къарасам, елинлер толгъан, сютюн савуп гелдим деп. Гёресен, эчки де союлмай утулгъан, Аллагьу Таала ону орнундан сют берген. Гьай, бир башгъа адам айтажакъ: «Э, ону эчки сютюн ичгенден къайры савулгъан эчкини союп къоямы? Нечик ойлашасан сен?» — деп. Гёресен, аз-маз инсан бир затларда ошибка болуп, хата болса да, тюз тюгюл буса этеген заты, Аллагьу Таала шону юрегинде ниети яхшы буса бар чы, шо тюз тюгюл затларын Аллагьу Таала тюзлеп къоя. Гёресен, эчки сойма барагъан тюзмю дагъы? Тюз тюгюл чю. Гьа? Бир гюн бираз ашгъалап алгъан болай, тамалай да, чы сют дагъы да. Тюз тюгюл буса, Аллагьу Таала, гёресен, шону шо ерде выручать этип, эчки сав къалды. Бу шолай. لا حول ولا قوة إلا بالله. فقلت, мен айтдым дей: والذي بعثك بالحق ما أبالي إذا شربت منه أنت، إذا شربت منه أنت وشربت أنا من فضلتك ألا يشرب أحد. Сен сют ичип, сенден алгъан сютню мен де ичсем дей, дагъы адам бир де ичмей къойса да аварым ёкъ, яни мен сенден къалгъан сютню мен ичсем деп айтдым дей. Пайхаммардан гелеген баракатны сююп айта дагъы. لا حول ولا قوة إلا بالله. Шо кюйде Микъдад бин Амр радияллагьу ангьу Мадинада къалды дей. Къатын алмагъан кюйде. Гьали де къатын алмагъан, холостой заманы. Бир гюн Абдуррагьман бин Авф деген, бу асгьабалар арасында бек бай асгьаба, алда охугъан эдик. Гьатта мен ташны гётерсем, алтын чыгъармы экен деп ойлашаман дей эди. Шунчагъа да 1000 къурбан садакъа этсе, ахшамгъа къайтарып тола болгъан. гюреллери, гьайванлардан, тюелерден савдюгери гючлю юрюйген, баракатлы. Абдурагьман бугъар айта: «Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь, къарагъыз бери. Ма лака ла татазавваж, я Микъдад? Гьей Микъдад, неге сен къатын алмайсан?» — деп айтды. Микъдад баягъы, гёрдюнг чю, Пайхаммар сени бир-бир ишлерингден бириси деди чи. Къырыйынг чыгъагъанлыкъ, бир дагъы къызынгны магъа деп айтды дей шей. Лаппай адам. Сав ишинг деп, бир дагъы къызынгны къатын этип алайым деп айтды сразу. Ола причинасын затын айтып алгъаны болмады. Бир дагъы къызынгны алайым деп айтды. Абдурагьман айтды: «Ибнати, мени къызым». «Ла, ёкъ, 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 мени къызымны сагъа бермеймен», — деп, бираз гирине тиеген сёз де айтды, рази болмайгъан сёзюн де. «Сен гелген адамсан», — деген, не деген, Аллагь биле, юрегине тиеген сёз де айтып къойду дей бираз. Рази болмайгъан. Факъама Микъдад, гьали о ерден туруп Микъдад огъар айтгъан: «Эй, я, ама зала фина бакъиятун минал жагьилия. Гьали де бизин арабызда жагьилиятны хасиятлары таймагъан бизин арабызда», — деп, бусурман болсакъ да, дин гелгинче юрюлеген хасиятлар бар чы, тухум-тайпалыкъ деген зат таймагъан деп, огъар бираз, огъар оьзю де ответ тийип айтды. «Ама саввал исламу байна абнаигьи, ислам дин бары да халкъны бир тенг этмегенми дагъы? Ва жаъала акрамагьум индаллагьи, лап да сыйлысы Аллагьны алдында, Аллагьдан бек къоркъагъаны тюгюлмю дагъы, Абдурагьман, неге сен мени олай кем гёресен?» — деп, баягъы огъар тюртюп башлады. Сумма мада ила Расулиллагь. Сонг Аллагьны элчисине бара, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына барып айта: «Муна Абдурагьман бин Авф магъа шулай-шулай деп айтды. Оьзю хабарын чыгъаргъан эди, мени хабарым ёкъ эди, гьасили. Дагъы артда магъа къызын берме сюймей, шулай сёйледи». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды бугъар: «Афала юрдика ан тусагьира Расулаллагь, я Микъдад? Гьей Микъдад, Пайхаммаргъа гиев болма сюймеймисен дагъы сен?» — деп айтды дей. «Пайхаммаргъа къайын уруп болма сюймеймисен?» — деп айтды. Микъдадны къулакълары о айтды, Пайхаммар айтгъан затны инанып битмеди деп айта. «Валла, я Расулаллагь, сюймей боламы, я Расул? Бек сюемен. Къайда дагъы магъа олай насип?» — деп айтды дей. «Мен сагъа шогъар къанатман», — деп айтды дей. «Мен сагъа шону бойнума аламан». Ва завважагьу ибната аммигьи, Пайхаммар оьзюню агъасы, дядькасы бола, ата ягъындан къардашыны къызын, бинта Зубайр. Абдуллагь, Пайхаммарны атасы Абдуллагь, эркъардашы Зубайр. Зубайрны къызын. Гьасили, Пайхаммар оьзюню узукъарын берди. Пайхаммаргъа къайынлыкъ болуп, къайын болуп къошулду. Булай хабарда эшитген сайын, Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, Али асгьабаны къызын тилеген. Аралыгъы оланы шончакъы да кёп. Али асгьабаны къызы, оьзю Али асгьаба нечакъы гиччи Умар асгьабадан, Али асгьабаны къызы нечакъы гиччидир. Али асгьаба айтгъан: «Я, сизин аралыгъыгъыз кёп чю». Олай биле этген заманда Умар асгьаба айтгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бары да тухум-тайпалы къыямат гюн къаралмажакъ, мени тухум-тайпам болуп тюгюл эсе», — деген. «Магъа къардашлыкъ болуп, яда гиевлюк болуп, яда буса шулай къошулуп болгъанлар тюгюл эсе», — деген. «Пайхаммаргъа къызым берип къайын болдум», — деген. Пайхаммаргъа къызым, Умар асгьабаны къызы Гьафсат чы. Гьафсат Пайхаммарны агьлюсю болгъан. «Шолай къайын болдум», — деген. «Дагъы да гиев де болма сюемен», — деген. «Сизин къызы, Али асгьабаны къызын алса, Патиматны къызы чы дагъы. Магъа къатын тарыкъ деп тюгюл», — деген. «Пайхаммаргъа шо бары да ягъындан, гиевлюкден де, тухум якъдан да, булай къайын якъдан да къошулма сюемен. Шо саялы тилеймен», — деп айтгъан. Али асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Къызым гёрсюн, къызыма да айтайым, рази болса, берермен», — деп айтды. Но алдын олай бек гьалиги заман йимик, булай къыз уллу гишиге бармакъ ярамайгъан не зат болмагъан. Алдын шолай къызлар да, гиччи къызлар да уллулагъа бара ала болгъан. Муну, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Шолай. Фагъада сигьран ли Расулиллагь. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бу гиев болду дей. Муна о саялы уллу насип Пайхаммаргъа гиев болмакълыкъ. Шондан артыкъ сыйлыкъ не болур деп айта. Гьасили, хабар бите тура, иншааллагь. Сонг Бадр къазават болду, аз заман да гетмей. 300 адам къазаватгъа чыкъды бусурманлардан. 300 нече адам бар эди? Гючлю давгъа, капирлеге, кёп аскерге къаршы чыгъагъан. Дагъы шонда Пайхаммар асгьабалар булан сёйлеме тюшдю дей. Нечик этейик? Шолар булан давубуз нечик болажакъ? Шонда бир атгъа минген адам, биринчи атгъа минген адам ислам динде шу Микъдад дей. Болгъан тюелеге, башгъа эшеклеге, башгъалагъа мингенлер. Атгъа минген адам биринчи Микъдад. Абубакар асгьаба: «Я Расулаллагь, Аллагь гёрсетген буса, бизин санавгъа къарама сен», — деген. «Аллагь бизге гюч береген», — деген. Арив сёйлеген. Сонг Умар асгьаба бу сёйлеген. Умар асгьаба да арив сёйлеген. Буса да бир ерли-ерине етишдирип, бир къоччакъ къычырып, къалгъаны бары да эшитеген кюйде, барына да бир дух, жан береген кюйде бир сёйлеген адам шонда Микъдад болду дей шу. Микъдад сёйледи дей. Бары да адамны, шондай аскердеги 300 адам, юрегинден къоркъув таягъан кюйде. Пайхаммарны алдына багъып гелип, оьзюню бою-сою булан, янгырагъан тавушу булан айтды: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, имди лима аракаллагьу фанагьну маак». Аллагь сагъа не гёрсете, деди. Шолар булан дав этме герекми? Юрю деп айтды. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, ла накъулу лака кама къалат Бану Исраил ли Муса. Бану Исраиллер Муса пайхаммаргъа айтгъандай йимик сагъа биз валлагьи айтмажакъбыз деген. Изгьаб анта ва раббука факъатила. Олар айтгъан болгъан жугьутлар: «Сен де, Аллагьынг да бар, гьей Муса, биз шунда олтуруп турабыз, биз олар булан дав этип болмайбыз», — деген олар. Бусурманлар буса да, Муса пайхаммаргъа таби болгъанлар. «Валлази баъасака билгьакъ», Аллагь булан ант этебиз, сени герти ёл булан йиберген. «Лав сирта бина ила баркил гъимади», Йеменде лап шу иссилик нече янын бар буса да, нече бир йыракъ ерни айтгъан, Йеменден ер. Шонда багъып барсанг да деген, «лажаладна маъака ман дунагьу гьатта таблугъа». Шонда ерли нече аскер бар, не зат бар буса да, шонда чыкъма герек буса, биз де гелербиз сени булан деп айтды. Бизин гьеч зат токътатмас. Фа ашракъа важгьу Расулиллагь. Шол заман Расулуллагьны бети ачылып гетди дей, шат болуп. Ва къала лагьу хайран, огъар яхшылыкълар да айтып, огъар дуа да этди. Ва кана Микъдад, шо гюн Микъдад радияллагьу ангьу ат булан къазаватгъа гирген бир адам эди, къалгъанлар юрюй яда буса тюелер эди. Биргине бир ат шонуки бар эди. Шонда ислам дини тарихинде шогъар ат, биринчи атгъа минген адам къазаватда деп, атда чыкъды деп айта. Микъдад бин Амр жигьадны татывун тапгъан эди, Аллагь учун къазаватны. Оьз нафсына сёз берген эди. Аллагьны калимасын, ла илагьа иллаллагь деген калиманы оьр этмек учун. Оьзюню къолунда къылыч болгъанча заман. Шо антында табулма да табулду дей. Осман асгьаба, къара, пайхаммардан сонг Абубакар гетди, Умар гетди, Осман асгьабаны заманында, къара, Абубакар халифатны юрютдю 3 йыл, сонг Умар юрютдю, сонг Осман юрютдю. Бир базарда банк деп бола бир, акъчалар пайлайгъан, уьлешеген ерлерде. Олтургъан эди шо бир банкны уьстюнде. Оьзюню оьмюрю 70 йылгъа етишип турагъанда, къаркъарасы да авур болгъан, базыкъ да болгъан, о семирген. Къолунда хынжалы да бар дей, чалгъан шо аякъларына хынжалын да. О ерде бир адам айтды дей бугъар: «Ма тафъалу гьуна? Мунда не этесен, гьей пайхаммарны ёлдашы?» — деп айтды. О айтды дей: «Антазиру, къазаватгъа чыгъагъанланы къаравуллагъанман. Булай бусурманлагъа чапгъын этме болагъан ерлер бола чы, ондан-мундан тавланы арасындан бир ер. Шонда чыгъагъанлар бар буса, шолар булан мен де барайым деп къарагъанман», — деген. Факъала лагьу, о ерде о адам айтгъан: «Гьалла гъудта ила байтик, уьюнге барсанг, сагъа Аллагьу Таала узур этген чи, уллу болгъансан», — деген. Факъала, айтгъан: «Гьайгьата я бунай, гьей балам, сен айтагъан зат ёкъ. Къуранда Аллагьу Таала айтгъан чы: „Инфиру хифафан ва сикъала“. Сиз къаркъарагъыз енгил буса да, къаркъарагъыз авур буса да, Аллагь динге къазаватгъа чакъырса сизин пайхаммар, барыгъыз деп айтгъан чы», — деген. Къаркъарасы авурлар, ятагъыз деп айтмагъан чы, деген. Магъа узру ёкъ, деген. Аллагьу Таала мени шундан айыргъанмы деген. عاش المقداد بن عمرو. Шондан сонг 73 йыл битгинче яшады. مجاهدا, къазаватлагъа шулай бара туруп дей. Бир заманда да оьзю: «Мен пайхаммар булан бирче болгъанман, мени де бир ерге, шагьаргъа башчы этигиз, мэр, город болайым». Башчылыкъны сюймеди деп айта. ولما أتاه اليقين, оьзюгер оьлюм гелген заманда, وارته البقية الباقية, пайхаммарны асгьабалардан къалгъанлары болгъан бир азлары. Шолар шону гёмдю деп айта. Оьзюню къабуруна салды асгьабалар дей. Ва айтма да айтды дей: «سيف من سيوف الله». Аллагьны къылычларындан бир къылыч эди деп айтды дей, Халид бин Валид йимик. Аллагьны къылычларындан бир къылыч оьзюню къылыч къабына гирди дей. Къылычны къабы бола чы. بعد طول عناء, бек къыйынлыкъ гёрген сонг, бек къавшалгъан сонг, وحسن بلاء, бек талмада сынавлагъа тюшген сонг, оьзюню къабуруна гирип рагьат болду дей. Аллагьу Таала, я Аллагь, буланы даражаларын Аллагь дагъыдан-дагъы оьр этсин. Буланы сюймеклигинден Аллагьу Таала бизге де шолай пайланы тийдирсин, я Аллагь. Буланы бизге дин исламгъа етишдирген, бизге етишдирген Аллагьу Таала бизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. Бизден сонгулагъа етишдирмеге. Аллагь рази болсун бугъар да ва бары да асгьабалагъа. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين.